Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung. Te aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ingili do mui balok din ole mo channelot video upload guri no parongotte. Hitte hole ama adamot somoi mujim current-o no tai, te network-ano no tai. Se karone mui somoi mujim video upload guri no parongor ingili. Te tumi do hobor po ek dagi mui nolen YouTube course-or video upload gorongotte. Te se YouTube course-or video guno ingili balok din ole mui upload guri no parongotte. Te current-an ingili ecche, te current-an judi thaide oi, hame judi tangorongge oi, continue mui ingili upload guribar chesta gurim. Te jak guri ole bej guri hame no tangorong, hitte hole benniyo ham tai, te dinno bole iskulot thebangi. Se karone mui mane video banebar somoi no pang. Te senotte ecche iskulottun sotti didai somoi peyonge solat. Mui tomare ecche ekkan aro mo channelot ei video bot ham sigembe. Te se haman olode mui tomare sigembe olode tumi judi PAN card apply guri gurai no pode oi ba PAN card pei pai areyode oi, se PAN card tan tumi hengerine download guri pariba, sen mui tomare sigembe. Mane tomare ei video bo sigembe hengerine tumi PAN card online-e download guri pariba. Te jar jar hengerine PAN card online-e download gore, sen sigibar dap. Te tumi ecche ei video bo hamakkai guri se song seba. Te je PAN card tani mui tomare download guri degem, sini download guri degembe PAN card tani open gotte ole ekko password tai. Te se password to tomar hintu hamakkai hobor pana usit, nolen tumi PAN card tan download guri janileyo se password to hobor no pele tumi PAN card tan open guri no pariba. Te open guri no parile printer ottun tumi sen nigile no pariba goi. Te senotte hamakkai guri tumi ei video bo se song sebade, jene nahi tumi PAN card tan hengerine download gore sen hobor pebai. Te tumi password to yo hobor pogoi para. Te senotte bej deri no gurinei ekko video bo suru gurim. Te je je more first time degor, mo nang olode Bidhan Chakma, te mo channel ekka hamakkai subscribe guriba. Subscribe guri gura jekko dagedi notification bell tai sodo all guri ragibade. Te all guri thole olode ani gunor gunor video Chakma hodadi tumi mo channelot sei pebade. Te online-e PAN card download gotte olode tomar bego first ei page-anot eja puribo, jen nahi mui ikkunu open gocchong. Te ei page-anot hengerine ejana, hi lega puribo ei page-anot ette sen mui tomare bego lastedi hoi dimboi. Bego akke olode ei page-anot ei ai. Tumi toma PAN card-tan hengerine download guriba, sen mui tomare degang. Te bego akke ole tumi ei page-anot eba. Te ei page-anot tumi lungi bagiyo, ibet degor PAN gurinei lega age, ibe ugure select gocche age. Te ibe ugure ole automatically select gocche tebo. Te jar jar PAN card-or number agon, PAN card-or number bole tumi PAN card-tan download guribar sor, sokkene sibe ugure select guriba de. Te ibet PAN card-or number mari didai, tumi toma PAN card-tan download guri pariba. Te jar jar PAN card-or number nei, tumi olode acknowledgement number boleyo download guri pariba. Te ibet degor acknowledgement number guri lega age, sokkene sibe ugure sibi peba. Te sibe ugure sibi suba ibet acknowledgement number bo maribar box-o hulo jeyegoi. Te ibet acknowledgement number bo mariba. Te sebar aro hi detail mage sini fill up guri didai tumi toma PAN card-tan download guri pariba. Te mottun olode PAN card-or number bo age. Te senotte mui ibet PAN-o ugure sibim. Te PAN-o ugure sibi suba ibet ikkunu mui PAN card-or number bo ibet type guri dim. Je manuchchore nahi mane mui PAN card-tan download guri dongor, sibe PAN card-or number bo iyot mari didong. Te mari dina poredi tar pore aro hi hi gora puribo, siniyo mui tomare degem. Te ibet mui PAN card-or number-o mari dilung. Te ekkunu PAN card-or number-o mari dena poredi, te se toledi aro degor ibet ikko box, ibet Aadhaar card-or number bo mari didi puribo. Te jar nahi mane tumi PAN card-tan download goror, sibe Aadhaar card-or number bo mari di puribo. Te ibet mui aro siber Aadhaar card-or number-o mari didong, jiber nahi mui PAN card-tan download guri dongor. Te ibet aro se bara hi hi fill up gora puribo sini hakkene hobor peba. Te ibet olode je doge doge mui degangor se doge doge tumi guriba de. Te ibet Aadhaar card-or number-o mari dilung, te se bara PAN card-or number bo mari dong. Te ekkunu se toledi ebong, te se toledi ei ibet degotte olode month of birth, mane hon majotte jormo oye se majcho amattun select gora puribo. Jemon bile January dole January, February dole February, te ibet mui February select gorong. Tar pore ekkunu ejette ole se dagedi ibet year of birth, hon bojorotte jormo oye, 2000-ot oye na 2001-ot oye, se bojorun tomar ibet select gora puribo de. Te ibet mui 1992 di dong. Tar pore te ibet ikko aro ikko box degor ibet GST number magette. Te ibe olode optional, mane dile pare no dile pare, ibet no diba. Te tar pore hi guriba, ibet ikko box degor, se box-o ugure sibi subai tumi term and condition agede sini accept guriba. Te toledi eba, toledi ei ai. Te ibet degor lega age, captcha security code agon. Igun tumi ikko sottun se se ibet ei box-ot legi di di peba. Te hono prokare judi se legani tumi sin no pode oi sokkene, ibet dagedi ikko cell-o dokke guri degor, se cell-o ugure sibi subai tumi aro nuo generate guri pariba. Sibe ugure mui sibilung. Te sibe ugure sibi subai aro iyen nuo captcha code ecchon. Aro ek pala sibilung, iyen nuo bar bar mane bodola jandoi. Judi no sinode oi sot sibi subai tumi sigun bodoli pariba. Te se doge doge capital tele capital didi poribo, small tele small didi poribo, small letter tele small letter, capital letter tele capital letter, se captcha bo jengere na age sengere didi poribo, nolen bul obo. Te didi na poredi fill up gorana poredi ikkunu submit-to ugure sibiba. Te submit-to ugure sibina poredi ikkunu olode ibet degor, PAN card-o number bo yo ecche. Te se bare aro PAN card-tanot hon mobile number bo register age, sibe mobile number bo yo ibet degar last four digit, serbo okkor. Te se bare aro hon Gmail ID bo register age, seno ibet deba, ibet degor last-edi ini bana. Te se bare pin code-to yo ibet ecche, last-edi ini bekkani no degatte ai. Te ikkunu amar ibet hi gora poribo? Te ibet degotte olode email ID age, mobile number age ba both age. Ibettun amar tinnottun ikko select gora poribo. Te hubo select gora poribo sen se thago. Te ibet email ID mane olode email ID bot tumi OTP bo pebar sor nahi, na mobile number bot pebar sor, nahi dogan jagat tumi pebar sor. Te PAN card-an download gotte olode ekko OTP lage, se OTP bo amattun loi poribo de. Te se OTP bo pebonge olode je Gmail ID bo register age ama PAN card-tan doi, te se bara je mobile number bo register age, se mobile number bot somibo gidi. Te senotte toma adot hubo age, Gmail ID bo age nahi mobile number bo age, sibe tumi select guriba de. Te ibettun olode mui email ID bo select gorong, hitte iben hono mor noi, ta phone number mo adot nei. Te Gmail ID bo select gorongotte olode mo adot age, hitte mui ta PAN card-tan banei dong. Te mo Gmail ID bo didong banei dede somoi. Te senotte mui email ID bo select gorilung. Email ID bo select gorana poredi ikkunu amar hi gora poribo iyot? Ikko aro box degor. Se box-ot tibi tubai, sibi subai tick mark di diba de. Te iyot mui sot sibilung, tick mark-o dilo degor. Te ikkunu ibet ami generate OTP lega agede sibe ugure sibi subai OTP bo generate guribo. OTP bo mane somibo gidi ikkunu. Te ibet degor, "OTP has been sent to your registered email ID" guri lega ecche. Te mane mo je PAN card-tan mui download guri dongor, se register Gmail ID bot bile OTP bo somme goi di. Te OTP bo somme gena no somme ge seno mui tomare judo mobile-ot degang, hitte se Gmail ID bo mor judo mobile-ot age. Bego bajibettun mui Gmail-lo open gorong. Te open guri gurai ye so ibet Gmail ID bo degor, NSDL OTP guri lega age. Ibettun mui open guri gurai degang. Te open guri gurai ekko amar hi gora poribo? Ibettun OTP bo fill up guri di poribo. Ibet enter OTP ibet dagedi degor tumi. Ibet enter OTP agede. Se OTP bo ikkunu amar ei jaganot mari di poribo gidi. Te ibettun mui sibe mari dong. 345664. Te mari dilung degor, ikkunu validate guri lega age ibe toledi, sibe ugure sibibo. Te sibe ugure sibina poredi te engere ne elo, te engere ne ejana poredi ikko hi gora poribo iyot? Continue with paid e-PAN card download facility guri agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ikkunu aro ekkan page ebo. Te ikkunu engere ne elo. Te amar olode PAN card download gotte free guri download guri no paribong. Tenga dinei download guribo honge. Te ibettun tumi tengagun hundi padiba? Online payment through Paytm guri lega age bego uguredi. Te se bara ibet agede aro online payment through BillDesk gurinei age. Tomar hundi payment un padibar porane or siyen select guriba de. Te iyot bego first mui toledi iyen select guri sang hi hi eje. Te select gorana poredi te ibet aro ekko box degor, "I agree" guri agede, se box-o ugure sibi subai tick mark di diba. Te ibet proceed to payment guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ekko pay confirm guri lega age degor, sibe ugure sibiba. Te hoi tenga lakkon seno degor, ibet ekkan PAN card download gotte olode 8.26 rupees ibet lakkon de. Te ibet ikkunu pay confirm guri sibe ugure sibong. Te sibe ugure sibi subai ikkunu direct amare payment gateway-t nijebo degor ibet. Credit card ecche, debit card ecche, net banking ecche, se bara ibet bego lastedi UPI o age. UPI do bekkune siniba, jemon PhonePe, Google Pay, sigunore UPI hoi. Te jar mane hundi tumi payment guriba, guri pariba, debit card o use guri pariba. Te se bara UPI o use guri pariba. Te mui UPI use guri. Te ibettun olode ekkunu ibet make payment guri lega agede, sibe ugure sibibo. Te sibe ugure sibina poredi, te ibet sibina poredi hissu no guriba de. Hittey, bek bak manjor dogan olen iyan online transaction tengaun transfer guri dede, tengaun haba jan te successful noi, sani problem-ot poron. Te senotte hamakkai guri tumi iben gome dale se tagon nolen toma tengagun haba jebak. Te ibet ikko box degor, ibet olode toma PhonePe-tun, PhonePe di judi pade ole, PhonePe di padele PhonePe ID bo iyot di poribo. Jemon Google Pay di padele Google Pay ID bo iyot di di poribo. Te sibe hengeri di dibong, ama mobile number bo di dibonge. Jemon mo mobile number ekko type gorong, te ibet mui olode blur guri dong. No dibatte hittey, personal security toi pore sengerine. Te ibet degor mui mo phone number-o mari didai, mane mo phone number loi mui PhonePe ID-o baneyong, hinette mo phone number-o didong. Te se bara lastedi at the rate of YBL guri degor. Ibe olode mo PhonePe ID bo. Te PhonePe ID bo didai ekkunu make payment guri lega age, sibe ugure sibibong. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ekkunu je mobile number bo tomar bank-oi register age aro tomar bank account-o loi, siyot ikko OTP somibogoi. Te se OTP bo amattun hamot lagibo. Te ibet ikko time utte, se time-o onusare, se time-o bidire olode amar akkoi PhonePe bo ek polla open gora puribo. Jindi ami mane tengagun padebong, sibe akkoi amar open gora puribo de. Te senotte mui PhonePe bo akkoi open gorong. Te PhonePe bo open gorana poredi tar pore ekkan siyot notification somibogoi. Sindittun ami ekkunu accept guri pebonggoi. Te ibet degor mui PhonePe bo open gocchong, PhonePe bo open gocchongoi indittun se iyegan uttegi mane ami bile accept guribong na no guribong. Te iyot pay guri lega agede sibe ugure sibibong. Te sibe ugure sibi suba toledi ibet send guri degotte, se send-o ugure sibibong. Te send-o ugure sibi suba ikkunu amar UPI pin-o mari di puribo, te ikko do no degor obol. Ibet mo UPI pin-o mari dongotte. Te je je PhonePe laro tumi do hobor peba UPI pin hare hoi. Te ibet degor tengagun ikkunu successful guri indi lega utte. Te ekko amar hi gora puribo iyot, remind later guri agede sibe ugure sibong. Direct umulli page-anot aro jebongoi. Umulli page-anot hengeri jebong ibet, jemon tumi do mobile je bek bang macche lari jano obar, ibet recent page lega agede mane ibet option. Sibe ugure sibi subai umulli jaganot ibet second page-anot jebongoi. Te second page-anot jana poredi ikkunu hissu no sibiba aro. Amare amane gai gai te redirect guribo ibet, jemon degor aro. Doglen ek dagi tumi ibet aro nuo gurinei fill up guri gurai ek dagi doglen aro ek polla tengagun padiba, senotte sen no goccho, amane gai gai te amare redirect guribo, iye gai gai redirect gorer, onno page-ot amare nejalloi. Te ikkunu ami tengagun do di padilong. Te tengagun di padana poredi ikkunu PAN card-tan hengerinei download guri paribong. Sen set ago. Te ikkunu ejo song loading gorer, net-tan ekka slow hinette. Sanne gurinei ekka mane lare gurinei net-tan soler. Te alsi no gurinei je gari set ago. Te video bo aro hakkon agede. Te ibet degor ikkunu transaction successful guri lega utte. Iye ibet degor transaction successful guri lega utte. Te mui tomare arekkan, arek polla hong. Te umulli do ikkunu balokkon ami bacche telong. Te tumi do ek dagi bek diba, hono din se haman no goccho, bek no do. Toma tengagun sokkene burbat jebakko jigun nahi transfer guri do. Te senotte jabotturi iben noi, jabotturi tumi bacche diba. Te ikkunu ibet hi guriba? Toledi continue guri degor aro se continue bo ugure sibibagi. Te sibe ugure sibina poredi ikkunu generate and print payment receipt guri ibet degor, iben ecche. Te sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibina poredi tar pore ikkunu aro loading or. Te loading ona poredi olode ikkunu amare receipt pan degebo ibet. Ami PAN card baneyede receipt pan ibet acknowledgement number tebo, PAN card number bo tebo, iyot balokkani detail tebo. Te se bara olode ikkunu amar PAN card tan download gotte hi gora puribo? Ibet download e-PAN guri lega agede sibe ugure sibe puribo. Te sibe ugure sibena poredi tar pore ikkunu engeri nebo. Te engeri nejana poredi ibet do di bagodor PAN card age. Ek prokar olode PDF form e download guri pariba, na download guriba nahi XML e download guriba. Se amattun ibettun select gora puribo. Te ibet hi guriba, bego uguredi download e-PAN card, mane electronic PAN card PDF, PDF form e tumi download guriba de. PDF form e download gurile sokke tumi printer-ottun nigile pariba goi sen. Te senotte mui sibe ugure sibong. Te sibe ugure sibena poredi, tar pore te iye engeri elo. Te engeri ejana poredi download oi purelo te ami ibettun ekkan app select guribong, hundi ami se PAN card tan sebong. Tan open gotte somoi bego pajo mui tomare hoi dong ikko password mage. Te password-to judi hobor no pode oi, sokke tumi PAN card tan open guri no pariba. Te ibet ikkunu amar hi password di poribo, sen mui tomare hoi dong ibar. Te ibet olode je manuchchore tumi PAN card tan download guri do, se manuchchor date of birth-to ibet tomar mari di di poribo de. Senotte ja manchor PAN card, mane je manuchchore tumi PAN card download guri dila, se manuchchor date of birth-to ibet mari di pibade, nolen hulo no jebo. Te senotte iyot mui date of birth-to mari dong. Te date of birth-to matte olode ibet jengeri degong sengeri mari bade, mane download date of birth-to lekke ami slash use guri, sini no diba tumi. Se slash-ani uju uju tumi mari jibade. Te ibet degor, mui tomare ibet legi, toledi screen-ot degor, legi di dong, se doge doge tomar date of birth-to mara poribo. Te ibet date of birth-to mari dide te open no guri sibile ikkunu PAN card-tan open oi jebo. Iye ibet degor PAN card-tan open oye. Te engeri olode tumi toma PAN card-tan online-e download guri pariba de. Te iben tumi ibar printer-ottun nigile pariba goi. Te iben onno, mane ibettun do ekko direct open guri degelung. Te iben olode direct file manager-ottun tumi iben ikkunu open guri pariba goi. File manager open guri digang. Te open gurina poredi iben tebode olode download section-ot. Te se bare aro iye download-to ugure sibong. Te download-to ugure sibinei iye ibet uguredi je ekkan hengeri hengeri lega mane okkor agon, siyen olode ama PAN card-tan. Te se bare aro ibet je ekkan document guri lega tebo, ye ibet degor document guri lega age. Ei document file-ot do toma PAN card-tan tumi pebagoi. Ye ibet degor. Sen open gotte olode je umbuli dokke gurinei aro password-to magibo. Ek polla open guri degang password-to mage na no mage. Te ibet ikko deba ye aro ek polla ibet password-to mager amar. Password-to dile te ami se PAN card-tan sei paribonge. Har mane PAN card-tan he anne sen sei paribonge. Har sen PAN card-tan iye. Password-to no dile tumi iben open guri no pariba. Te printer-ottun po geleyo tomattun password-to idot ta poribo. Te password-to ole hobor pela ebar tumi date of birth-to password-to. Te PAN card-tan hengeri download gorana, sen do ebar mui tomare degelung. Te ekkunu ebar mui tomare hoi dung se PAN card-tan download gotte hengeri soma poribogoi, jottun nahi mui tomare download guri degeyong se page-anot hengeri somibagoi. Bego bajole tumi Chrome browser open guriba, ba ei video bo toledi description-ot mui se link-an di dim, direct se link-anot click guri guri ayo, se page-anot tumi lungibagoi. Te Chrome browser-ottun somiballe purane hole olode akkoi Chrome browser open guriba, tar pore te ibet legibade olode NSDL PAN card download guri legile obo, te search guriba. Te search gurina poredi olode te engeri nebo. Te iyot je bego first ikko website age, download ek dagir bego first te no ebo se website-to, mo iyot ecche. Te tumi se website-to hengeri siniba, ibet www.onlineservices.nsdl.com guri lega agede, ibe olode se website-to. Iyot toledi degor mui legi dong aro ek polla. Te www.onlineservices.nsdl.com guriyo direct legi logai tumi search guri pariba, sokke open o jebo, ba engeri neyo NSDL PAN card download guriyo legi pariba. Te iben ebo, te iben ai tumi se bade ole ibet www.onlineservices.nsdl.com guri lega thai para ibet. Te se toledi ibet download e-PAN card NSDL guri lega agede, sot click guriba te. Te sot click guriba yo mule mujiyonge page-anot tumi lungibagoi. Te lungi lungai, te jengeri mui ikkunu tomare degelung download hengeri gorana. Se doge doge tumi toma PAN card-tan download guri pariba. Te engeri olode mane PAN card-tan download guri paide. Te ecche video bole bana iben, te aja gorilung je je tumi mo video bo se song sela, te tumi ibar NSDL PAN card tumi online-e download guri janiba. Te online-e download gotte olode tumi dela register mobile number bo nole register Gmail ID bo, ta pore sot ikko OTP eje, se OTP bo no pele tumi toma PAN card-tan download guri no pariba. Te tumi dogolen ek dagi manuj thei paro, toma PAN card-tan areyo, hintu emergency hamakkai guri lager tomar hamot. Te hintu register mobile number-o nei, register Gmail ID-o nei, sen download guribar. Te tomar sokkene hi gora puribo? Tomar olode nuo gurinei aro apply gora puribo de. Te nuo guri judi apply guribar porane diya tumi mone hole more contact guri pariba. Muiyo PAN card banei dong. Te hintu je je PAN card areyo mane NSDL or arele te tumi mere contact guriba de. Mui NSDL PAN card banei donge. Te tumi personally mere contact guri pariba. Direct call no goccho, hintu mui call receive guri no tangurim. Te ei video bo toledi description-ot tumi mor Facebook page-or link peba, te Instagram-or link peba, siyot tumi contact guriba de. Te se bare jar jar mane nuo PAN card banebar porane hoi, tumi more contact guri pariba. Te mane contact guri gurai tumi mottun PAN card banei pariba. Te ecche video bole bana endoge. Te aja gorilung ecche ei video bo tomar gom lagilo. Te judi video bo gom lagide hamakkai aro video bo like guri diba. Te toma somajje diyo share guriba. Te toma somajje diyo share gurile ole toma somajje guniyo ei video bo se sai PAN card download guri janiba. Te ecche video bo salen endoge thum guri. Te aro ekko nuo video loi jadi madi dega obo mui toma idu chesta guri.